Inig ka magtangan kunana, ay adayo kapay ay ayatek. Inig ka magtangan, ay mababainak. Inig ka magtuming, ay mababainak. Inig ka magtuming, ay mababainak. Inig ka magtuming kunana, umas asided ay ayatek. Inig ka magtuming, ay mababainak. Inig ka magkuseg, ay mababainak. Inig ka magkuseg, ay mababainak. Inig ka magkuseg kunana, may labesen ay ayatek. Inig ka magkuseg, ay mababainak. Inig ka magbarukong, ay mababainak. Inig ka magbarukong, ay mababainak. Inig ka magbarukong kunana, ay adayo kan nayayatek. Inig ka magbarukong, ay mababainak. Inig ka magkusong, ay agalo-alon. Inig ka magkusong, ay agalo-alon. Inig ka magkusong kunana, ay asideg kan nayayatek. Inig ka magkusong, ay mababainak. Inig ka magtinga, ay di makatal na. Inig ka magtinga, ay di makatal na. Inig ka magtinga kunana, ito daitan nayayatek. Inig ka magtinga, ay di makatal na. Inig ka magtinga, ay adda iming na. Weekday ta. Inig ka magtinga, ay adda iming na. Inig ka magtinga kunana, ay niwat ko ang may kadwa. Inig ka magtinga kunana ket alwadam no kagaten naka.